Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Hai teman-teman, hari ini saya mau curhat sedikit, yaitu ayam yang satu ini, ayam kesayangan saya lagi sakit. Dari mana saya tahu ayam ini lagi sakit? Pertama, dia yang biasanya makan rakus, tiba-tiba dia gak mau makan, terus dia lemas terus, lalu dari beraknya juga pun beda dari biasanya. Maka saya mau bagi-bagi tips buat teman-teman semua. Ketika kalian punya ayam terus ayamnya sakit, langkah pertama yang harus kalian lakukan adalah, yang pertama, jangan panik. Kan biasanya kalau kita panik melihat ayam kita lagi sakit, langsung wah main potong-potong aja. Jangan gitu. Kita tenang, terus kita tanyain dulu kepada orang tua ataupun ke dokter hewan. Biasanya kalau di kampung saya, ketika ada ayam yang sakit itu diobatinya dengan obat tradisional. Apa aja? Saya sudah nyiapin ramuannya itu bawang putih, bawang merah, lalu kencur. Bagaimana caranya? Kita iris-iris dulu, iris kecil. Setelah itu ditumbuk biar halus. Ya cukup. Setelah itu ambil ayamnya. Jika sudah ditumbuk, ramuan ini dimasukin atau disuruh makan. Dia suruh makan, nanti dia makan sendiri. Kalau kita susah, kita bisa masukinnya secara paksa. Oh, ternyata susah, guys. Nah, mudah-mudahan si ayam cepat sembuh. Ini adalah salah satu pengobatan yang cukup mujarab yang dilakukan oleh orang-orang kampung. Mungkin itu saja tutorial cara mengobati ayam.